Саха киһитэ удьурҕай мас курдук хайытаары гыннахха хайдах да хайдыбат, киил мас курдук тосту сытаары гыннахха буотун кыайан тостубат, быһа ууннары тардан быһаары гыннахха чаай тирбэҕэ курдук быстыбат айылҕалаах саха дьоно буоларгыт быһыытынан бу олох ханнык баҕарар күннэригэр туруулаһан иһин күүскүтүн-күдэххитин мунньунан иһиҥ, бэйэ-бэйэҕититтэн тутуһан, арахсыбакка, доҕордоһон, ханыылаһан, өйөһөн, ойуурдаах куобах охтубатын курдук, дьонноох кэбиргэлээх быстыбатын курдук, биир өйдөнөн ханааланан, бу ыарахан кэмнэри бэрт үчүгэйдик туораан, дьоллоох, соргулаах буолуҥ, үлэлээн-хамнаан үөрэ өрөгөйдүү олорун, кэскилгит кэҥээтин, дьолгут элбээтин.